un moralischa Famieljeschutz. Mie es daut wieetvoll aun, un ekj well hauptsächlich von een Varsch räden, Efeesa Kapitel 5, Varsch 32. Daut es een Varsch, wua manch eena mie aul jefroacht haft, waut helt dee doa aun? Wie weeten, Efeesa 5, daut rät krakjt von daut Eheläwen. Un hee sajcht doa, daut es een Jeheemnis, jo, hia es een Mystery, kjenn wie sajen, hia es waut to finjen, waut sikj haundlen deit om Christus un de Jemeent. Soo, un hee haft doa bowen jeschräwen, en de Varsch ea, doa sajcht hee, daut de Frues sellen de Mana unjadon sennen, soo aus een Har. Un wiels de Maun daut Haupt es aun de Famielje, sellen de Frues unjadon sennen. Dan erkjläat daut, woo de Maun saul to de Fru sennen. Hee saul dee leewen, soo aus Christus de Jemeent deit. Un ekj well nich en daut Thema nu sea nengonen, daut es eene gaunze Eheklaus. Ekj well een kjlien bät dolla von dit rutnämen, waut ekj finjen doaderch. Un weetst waut, ekj wudd ha 10 Joa trigj nich dise Idee jehaut von waut wie hia finjen kjennen. Un daut es daut, waut ekj jelieet ha derch waut aundre Menschen mie jebrocht haben aun dit. Un besonda aun jedocht aun disen moralischen Famieljenschutz. Ekj nan daut Thema hia vondoag un soo, wiels daut eent von de Themas sent, waut sea väle von onse Famieljes nich werkjlich fläajen doonen. Oba dis Famieljenschutz es nich bloos een moralischet Dinkj, dee saul uk en aul dise aundre Dinja sennen. Wie kjennen sajen, enne Jeltvewaultunk fält krakjt soo needich, daut em Heim dis Schutz es, wua unja Kjinja woaren oppjetrocken un wua dee sikj kjennen secha feelen enne Tookunft aus een Poa Lied ooda aus een Maun, waut doa groot woat, een Mensch woat, daut hee sikj weet hia opp dise Ieed. Un dit moralische Poat es een Poat von waut wie en dit Thema wellen haben. Dis moralische Famieljeschutz haft to doonen met waut em Heim väajeit. Un wie haben aul een bät jehaut waut Porn deit, Pornografie, waut Selbstbefleckjunk deit, un waut de resultados, ooda waut de Foljen sent von aul dise Dinja. En dit Thema well ekj een kjlien bät dolla aun däm Wajch rutbrinjen, waut ekj jleew, waut wie Elren kjennen aunfangen to doonen, waut ons doa woat ver beschitzen. Un wie haben jehieet von een Tun buen fa de Jugent, fa de Kjinja, om daut dee nich rauffaulen doonen, daut dee nich en dit nenfaulen doonen. Un ekj hab väl jejrebbelt, waut kjenn wie von Tun buen? Waut es de rajchta Tun fa daut? Miene Opptrakjunk es uk soo, daut wie hilden ons trigj von de Welt, von weltelje Dinja. Wie wellen daut nich soo aus de Welt deit, jo? Un waut es Welt vondoag, jo? Wie haben soo väl Dinja unja ons. Un wie schienen soo komen aum Enj met bloos vesieekjen Tienen to buen, even en Jemeindes. Doa woaren Tienen jesat, Wenj jebut un veschiedenste soone Dinja. Un soo aus wan wie daut nich erreichen kjennen. Un nu well ekj wada räden von een Schutz, waut wie buen kjennen enne Famielje, waut ekj jleew, waut een groota Unjascheet moaken deit en ons Läwen. Un dis Tun haft dolla to doonen met werkjlich waut em Hoat passieren deit. Soo, wie finjen en 1. Korinta 4, Varsch 20 un 21, doa rät et von daut Rikj Gottes es ne Krauft, nich bloos Wieed. Soo, wan wie dise Krauft brucken wellen, dan woa wie something doonen motten. Wie kjennen de Bibel sea fein läsen, sea bosich läsen. Wie kjennen even de Bibel vestonen un dee uk brucken, mank de Kjinja un enne Kjoakj un aulewäajen. Oba dit Wuat, waut hia sajcht, daut Gottes Wuat es ne Krauft, dan bruck wie something auntowenjen, wua ne Krauft rutkomen deit. Un waut kjenn wie doonen met dit? Paulus schrift groz soo: Saul ekj mol met ne Tota no junt komen? Met een Stock? Lia junt mol aun? Ooda wudd jie dolla jleichen, wan ekj met een saunften Jeist komen deed? Un waut meent dit? Ekj jleew, wie haben maunchmol jefeelt no met een Tota mank gonen, mank aul onse Trubbels, waut wie haben. Oba daut es nich onbedinjt daut daut ne Krauft jeft. Wie haben disen saunften Jeist, doa es ne jewaultje Krauft, waut en am passieren kaun. Un hia weet wie, en 1. Korinta 5, doa rät et von ne Hurarie, waut de Welt nich mol aun weet. Soo, un weet jie waut, soone passieren unja ons uk. Ekj saj maunchmol unja ons, waut wie hia en Offices nenkomen, es eejentlich nich mol dietlich, daut Weltmenschen sent doonen wudden. Daut es waut passieren deit. Eent no daut aundre, jo? Un waut kjenn wie doonen? Soo, un mie licht aun von disen Schutz to räden, waut ekj jleew, waut wie kjennen doonen aun dise Sach, jo? Un doatoo well ekj dis Varsch en Efeesa Kapitel 5, Varsch 32, saj ekj noch eemol, jo, doa sajcht et: Dit Jeheemnis es groot. Ekj räd von Christus un de Jemeent. Un ekj jleew, Jesus haft äwen daut Eheläwen jebrukt, wan wie en Reema 7 et ieeschte Enj haft Paul jeschräwen, oba daut Wuat sajcht, waut Gott sien Jesaz es. Un daut Jesaz, waut es, daut es nich soont, waut du un ekj kjennen endren, daut es doa. Wie haben some Jesazen, waut wie kjennen oppmoaken, wie kjennen some Jesazen ut Gottes Wuat nämen un brucken daut, oba dit es een Jesaz, waut hee jemoakt haft, waut du un ekj nich endren kjennen. Un daut es toom Biespel von daut Jeheemnis, waut ne Fru es un waut een Maun es. Un daut to finjen, dee Unjascheet, waut en Gott en ne Fru nenjemoakt haft un waut hee en een Maun nenjemoakt haft, daut es, waut wie deep brucken mol to sieekjen, om daut werkjlich to finjen. Doa es een Jeheemnis aun to finjen von Maun un Fru, dee woaren een Fleesch. Un mie jankat een kjlien bät, ekj deed jistren aul een bät von daut räden. Waut es ne Ehe? Wua fangt ne Ehe aun? Un mie woat maunchmol jefroacht, kjennen onbekjieede Menschen sikj befrieen? Es daut werkjlich ne Ehe? Well, wie kjennen sajen, some Menschen, dee nämen sikj rajcht en däm Toostaunt, daut see lota uteneen gonen, wan et sajcht en de Bibel, daut wie kjennen ons befrieen met wäm wie wellen, soo lang aus daut em Harn passieet. Dan sajen see, weetst waut, ekj wia goanich bekjieet, ekj sie mie en diestren Toostaunt, hab ekj mie befriet. Ekj kjan nich mol Gott, ekj kjan nich dän Gloowen. Un soo sent wie toop jegonen aus natieeliche Menschen. Un nu schauft daut aula toop nich. Un nu kaun ekj uteneen gonen un mie befrieen met een Kjint Gottes. Es daut, waut Gottes Wuat lieet? Dan aun denkjen aun waut Gott toopjefieet haft, saul de Mensch nich scheiden. Dit es een gaunzet Thema apoat, noch, wua ekj nich soo sea well nengonen. Oba doawäajen hab ekj jesajcht, waut es Eheläwen? Wua es Eheläwen? Wanea sent Lied een Fleesch? Wua fangt daut aun? Wua hieet daut opp? Von wua aun motten dee toop bliewen, waut Gott haft toopjebrocht? Von wua aun kjennen see uteneen gonen? Un dan sent aul dise interessaunte Themas, waut eena dan de Froag jestalt woaren, waut ekj junt uk kaun froagen, un ekj well dee uk froagen. Well, ekj wudd kjennen sajen, daut haft to doonen met daut Jeschlajchtsläwen, met Sex haben. Doa, wua de Junkfru äare Virgin, äare Junkfrooschoft jebroaken woat, haft dee sikj erjäft een Maun. Un de Maun haft daut jedonen, jo? Soo dan wudd wie sajen, no de Bibel no, no de Oole Bunt no, woarschienlich es daut een Befrieen. Doa es, wua see sent een Fleesch jeworden. Un dan hab wie daut aundre Trubbel. Na, how about een Jung, waut romrant un haft met fief Mejales Sex un bekjieet sikj, oba wanea saul hee sikj befrieen? Soo wie doa aun. Daut es nich bloos Sex. Soo, waut es et dan noch? Well, dan wudd wie sajen, wan dee sent en de Kjoakj toopjetrut worden, dan sent see befriet. Dan haft een Maun Gottes von Gott een Säajen opp an jesproaken, un dan sent see befriet. Oba wan see kjeene Leew jehaut haben, de Prädja haft daut jedonen, waut es dan jepassieet? Well, dan hab wie noch eene Stoop wieda, daut es, wan see sikj em Jesaz loten tooptruen, dan sent see jesazlich een Poa Lied. Oba wua finj wie Gott hia bennen? Daut es miene Froag. Wua finj wie Gott en dit Jeheemnis, wan wie von Christus un de Jemeent räden un daut Biespel wellen brucken en een Eheläwen, doa jankat mie to räden von. Un dit es de Schutz, waut ekj hia aun well. Waut ekj moakj, woo daut schauft. Un weet jie waut, ekj hab goa kjeen jescheida biblischa Grunt, un dit nich aundasch aus wan ekj dis Varsch näm un bekjikj Christus un de Jemeent, woo daut schaufen deit, un bruk daut toom seenen, woo daut em Eheläwen schaufen deit. Un ekj brinj dit nich doatoo doa, daut jie sellen sajen, dit es nu soo daut. Ekj brinj daut fa aulem, wäa daut horcht, doot selfst mol sieekjen. Waut finj jie? Waut deit Gott toopfieren? Woo deit hee toopfieren? Un dan kaun ekj noch een Varsch nämen, waut hia sajcht en 1. Mose. Un ekj hab mie jewundat, wuarom sajcht et doa, wua hee Adam un Eva jemoakt haud, jo? Doa steit noch nich mol von, woo väl Menschen doa sent opp de Welt. Doa sajcht hee, de Mensch saul Mame un Pape veloten. Un dan woat hee een Fleesch. Soo, dit toopjenomen met daut, dan kjikj ekj nenn, daut hia es waut deepet, wieetvollet, waut passieren deit. Un dan met nenjenomen, waut wie finjen, waut Frumenschen sent un waut Maunsmenschen sent. Waut de Jefeelen doonen aun een Frumensch un waut de Jefeelen doonen aun een Maunsmensch. Doaderch es mie daut sea kloa jeworden, daut hia es een deepet Jeheemnis to finjen, wua werkjlich Ehelied aunfangen deit, un daut haft een langet Enj met disen Schutz to doonen, wua Kjinja aun oppwausen doonen, un wua dis Schutz von de Kjintheitsjoaren äwajäft woat no ne Ehe. Soo daut kjemt von de Elren äwa no ne Ehe. Daut Kjint es unja dise, opp Enjelsch saj wie protection, moral protection, ne moralische Sechaheit, Beschitzunk aun ne Famielje, doa es wua een Kjint oppwausen deit, un besondasch aun Mejales, Frues. Wuarom ekj daut weet, es wiels sea väl Frues ha krakjt dit rutjebrocht, daut see feelden tus em Heim soo jeloten un beschitzt unja de Elren äare Sechaheit. Doa wossen see opp. Un weet jie waut, ne Mejal, een Mäakje, kjenn wie sajen, een kjlienet Mejalkje, daut wudd emma no Mama roopen. Een kjliena Jung wudd no Mama roopen. Oba haft daut ieescht to doonen met Noot ooda Beschitzunk? Dad, dan steit doa. Papa es dee, waut aulet, kjemt doa, well, wie sent bekaunt, kjemt doa Mexikauna opp dän Hoff, kjemt doa een Einheima opp dän Hoff, waut emma wie daut nanen wellen. Papa, hia es wäa. Doa es een Jefeel, waut een Kjint metkjrieen deit, gaunz automatisch un besondasch aun Mejalkjes. Junges wudden selfst rannen no däm Einheima un veräden, Froagen aulahaunt, Mejalkjes rannen, nä, Papa, hia es wäa. Dit es de Unjascheet, waut wie moakjen doonen. Un dit es von kjliene Kjint, waut passieren deit. Soo jeit daut wieda. Un ekj jleew, daut es Gott sien Plon. Daut wie aus Mana, aus Dads, aus Papes, wie sent, waut een Schutz aun de Famielje sent. Un aun dise moralische Dinja krakjt soo. 2. Korinta 11, Varsch 2. Doa sajcht Paulus, hee iewad met een jettlicha Iewa, daut hee Jesus ne reine Junkfru brocht. Aulsoo, wäa sent de Junkfrues vondoag? Wada een Biespel. Wan wie daut nämen aus waut Christus en de Jemeent es, Petrus, Paulus, dee rät hia von reine, true Christen, waut werkjlich Jesus aus een Briegaum hauden, jo? Oba omjedreit, dit es een Bilt, waut wie finjen en Efeesa 5:32, waut ekj aul sajen deed, wan daut Jeheemnis aun dit to finjen es, waut Christus es fa ons, dan kjenn wie dit brucken aun woo daut een Ehelied schaufen deit. Waut deit ne Jemeent Christus jäajenäwa, waut deit ne Fru de Maunsmensch jäajenäwa? Un dis Schutz blift em Heim, soo lang aus de Mejal unja de Elren es. Dan sajcht et, wan dee een Mensch woat, dan saul dee Mame un Pape veloten un met sien Partner. Daut rät aula von befrieen, oba wie haben een poa Varsch, waut dit uk rutbrinjen deit, daut Gott selfst sajcht, du saust Mame un Pape veloten, wiels ekj well die leiden. Soo, nu haft et nich bloos met befrieen to doonen. Krakjt soo aus ekj ieescht säd, daut haft nich bloos met Sex to doonen. Daut haft nich bloos met de government toopschriewen to doonen, ooda met däm Prädja aunseenen to doonen. Hia es een Jeheemnis to finjen, waut noch deepa es aus daut. Un daut es, wua de Mensch looslat von disen moralischen Schutz tus em Heim. Un wäa nich befriet, dee nemt doa wieda de Schutz von Gott. Ellre Mejales, daut sajcht nich jieda eena mott sikj befrieen, ooda Junges. Wua nämen onse ellre Mejales äa moralischa Schutz häa, en dise Welt to läwen, met aul daut onmoralische Läwen? Wie sajen, dee switchen äwa no Gott. Dee brucken nich mea emma no Papa rannen un sajen: "Hia kjemt een Heim opp dän Hoff. Ooda waut saul ekj doonen?" Dee haben äa Schutz äwa jeswitcht no Gott. Dan finj wie en 1. Korinta 7. Doa rät et von befrieen, jo? Wäa sikj befriet, dee es besorcht äwa waut en de Welt vejeit. Wäa nich befriet, dee es besorcht äwa waut Gott deit, waut de himmlische Voda deit, nich? Dee waut sikj befrieen doonen, dee Mejales, dee Junges waut sikj befrieen doonen, dee brucken äaren Schutz loos to loten von de Elren un äwa to gonen en äa ieejnet Heim nenn. Un hia see ekj Dinj waut passieren deit aun Frumenschen waut disen Schutz nich beläwen. Ieeschtens, wie haben soo väl Famieljes, wua de Mejales nich mol weeten, daut et soon Schutz jeft. Frues, dee befrieen sikj, onen to erkjanen, wäa see werkjlich sent en Christus. Dee haben eene ladje Städ aun sikj, wua see emma Velangen haben, wan daut mol kunn passieren, un see rannen daut hinjaraun un komen nich bat doa. Wiels daut es tus nich passieet. De Voda, enne Städ daut daut äa Schutz wia, hauden see Angst ver däm. Un wiels dee Angst, randen see opp de Gauss un sochten sikj een Maunsmensch un hopten, doa woa ekj daut kjrieen. Un daut dieet nich lang, dan es de Maunsmensch krakjt en dit, krakjt soo. Dan kjemt daut moralische Jefeel, daut Sexjefeel dan aun däm Jung, un dee fangt de Mejal aun, krakjt soo aus wie ieescht hieeden, to befoten. Doa brakjt et wada twei. Daut ennelje Velangen wia, disen Schutz to finjen wua. Ekj wudd jleichen unja eene beschitzende Leew to läwen, waut ekj tus nich haud kunt. Un nu sieekj ekj mie een Jung opp de Gauss, un veleicht noch von Mama un Papa jeschekjt, go mol opp de Gauss, daut du noch mol befrieen woascht kjennen. Un dee jeit doa han, un doa woat, soo aus jesajcht, äa jejräpen un metjenomen, un meist secha krakjt dit selwje wada gaunz toopjebroaken. Un waut deit daut? Dan jeit et soo wieda. Un weet jie waut daut en mie aules deit? Daut dieet nich lang, wan dit ieescht passieet es. Dan sieekjt hee no de näakjste Stoop. Wua woa ekj dän Schutz mol finjen? Befrieen es de näakjste Sach. Daut es waut väl mol passieet. De Mejal drift väl dolla fa befrieen aus de Jung deit. Däm poat daut goanich soo sea. Oba dan well de Mejal bloos mol befrieen, wan see tus es unja Schultjefeel. Woagt sikj nich to sajen, waut hee met dän Jung jedonen haft. Soo es en Angst, wada kjeen Schutz. Un wan wie befriet sent, dan woat et mol frie sennen, jo? Un weet jie, dee gonen krakjt met daut selwje Jefeel em Eheläwen aun. Un dee kjennen 20, 30, 40, 50, 60 Joa sennen. Un dee sieekjen noch emma no de Erfellunk, waut werkjlich bie een Maunsmensch to finjen saul sennen. Nu näm ekj daut Jeheemnis von Christus. Es daut nich gaunz krakjt daut selwje, waut Menschen doonen, waut Christus nich finjen? Dee langen no something un dee finjen daut nich. Dit es waut ekj finjen doo. Soo, ekj well dise Kjäd brucken, waut hee hia jemolt haft. Hia sent fief Jelenkja. Doa finj wie en Kolossa Kapitel 3. Doa rät et von Gott. Un dit haft de Unjatänichkjeit to doonen. Un dit es daut Jesaz, waut du un ekj nich endren kjennen. Dit es doa soo. De Welt woat jleichen, de Frues doa han to stalen, wua Mana sent, oba daut schauft nich. Woat niemols toom Schaufen kjrieen. Because daut es Gott sien Jesaz. De Frues woaren nich veendren de Sach. Oh, dee wellen veleicht maunchmol. Oba waut doa es, waut wie finjen es, Gott es de bowaschte Autoritäet en dit moralische Läwen, en daut Eheläwen. Daut näakjste es Christus, un dan es de Maun, un dan es de Fru, un dan sent de Kjinja hinjaraun. Un aun dise sechre Kjäd to henjen, es wua aul dise Vespräakjungen sent. Wan dit passieren deit, soo steit, dan passieet disa Schutz aun de Famielje. Wiels daut jeit wieda. Jesus wia Gott jehuarsom bat aum Doot, sajcht et. De latste Tiet, de latste Stund, dan prachad hee noch: "Nemm dit wajch von mie, oba nich mien Welle, dien Welle saul passieren." Un waut deed hee? Hee jinkj em Jehuarsom no Gott sien Plon. Deeselwje Jehuarsom no Christus sien Plon fa ons, aus wua wie Mana stonen. Dan sent wie deeselwje Schutz, waut Gott ons jäwen deit, aus dee Schutz, waut wie onse Frues jäwen. Un weet jie, dan pausst daut toop. Daut näakjste es de Fru, dee es aun deeselwje Schutz aun, un dan sent de Kjinja doa. Un waut wie välmol moakjen es waut aundret. Dis Maun, dee es hia wua, daut es een Jelenkj, un daut fot nich mea toop met dit, un de Fru, dee es hia hinjawäajes. Fot nich toop met Maun un fot nich toop met daut. Wuarom? De Fru velangt hia unja to sennen, oba dee kaun nich, wiels de Maun es doa. Daut es waut ekj see, waut väl Städen passieren deit. Un dit aundre Bilt, waut ekj well brucken, wie haben daut, kjikj mol, dis Jung, dee haft sikj de Rigj jedreit no Mam un no Dad. Un dit es waut Gott sien Wuat lieren deit, daut dise, jo, daut es waut passieren deit. Dise, dee bliewen toopjedreit no Gott sien Plon un loten äa Sän loos, waut aunjeit von dän Schutz. Soo doonen dee, dee loten äare Dochta loos un dee dreien sikj toop. Un no mien Finja no, een Eheläwen fangt hia aun, wua daut von dise Elren no dise Elren loosjeloten es un äwajäft es. Daut es wua ekj daut dichtste bie Gott sien Wuat vesto, waut een Ehe aunfangen deit. Un dan hab wie aul dise aundre Säajnungen doabie, meistens eene Taufe es, jo. Some Menschen loten sikj taufen, sent nich bekjieet. Some loten sikj truen, sent nich befriet. Daut es waut passieren deit. Waut es befrieen? Un daut wie dise Dinj kloa haben, daut daut passieren deit. Dise Mejal, dise Fru, kjenn wie sajen, waut loosjeloten haft von de Elren, dee bakt toop met disen Maun. Un dise Fru hia, woa wie sajen, waut de Mom es to dis Jung, un jane Fru doa, waut de Mom es to dise Fru, dee haben beid loosjeloten. Wuarom? Wiels see kjikjen no äa Protection, no äa Schutz. Daut es wua dee no kjikjen. Waut väl Städen oajch es, schauft nich soo staut. Un wan dise Fru no äa Maun kjikjt, wua wie toom Biespel kjennen sajen, dis Maun, un daut es daut, waut wie ieescht aul hieeden. Daut eena säd, de Jung haud jesajcht, daut es miene Mejal. No, daut es nich. Waut passieet? Soo lang aus dis Maun de Schutz haft fa dise Dochta un hee lat nich dis Jung dee, de niea Maun dee, dan es daut Befrieen nich passieet. Dan sent see nich frie. Dee sent jebungen. Nu woa wie äwagonen aun dän Schutz nenn. Soo, wua es de Schutz häa? Un wie hauden hia een Bilt, waut Isaak mol deed, un ekj jleich daut. De Lee, waut hia tweschen es, daut es wua dis Jung sien Schutz haft häajekjräajen. Un de Lee, waut hia tweschen es, daut es wua de Schutz von dise Fru es. Un wan daut de Schutz es, waut hia tweschen jepassieet es, dan es wua see kaun hia connecten met dis Mensch. Ekj nan daut nu dis Mensch. Daut es dan waut een Fleesch. Kort erkjläat, wua ekj jleew, wua Ehe aunfangt. Wua dit passieren deit. Un wie finjen soo väl unja ons, wua daut nich es. Hia woat jebefriet un befriet un bekjieet un betauft un whatever wie aula nanen wellen, oba dit passieet nich. De Enhault von daut passieet nich. Daut es wuarom wie soo väl Trubbels haben. Soo, nu een kjlien bät wieda nengonen aun disen Schutz krakjt. Ekj hab daut hia aun dise veschiedenste Dinj, wua wie kjennen ons nenloten aun waut werkjlich befrieen es. Hia, ekj hab hia, daut sajcht, de Voda aus Schutz fa de Sän un de Dajchta. Un nich bloos daut, uk fa de Fru. Wie aus Vodasch, aus een Biespel jenomen von wäa Gott es, un hee schekjt sienen Sän un muak dise Radunk hia fa ons. Un wie aus Vodasch, wie brucken unja dise Radunk, unja Christus siene Radunk, bruck wie kloa to haben, daut wie sent veauntwuatlich fa onse Kjinja äare Sechaheit en dit befriede Sexläwen, kjenn wie sajen, jo? Wada dis Varsch von 2. Korinta, Paulus, dee iewat, met een jetelja Iewa, un daut wie kloa haben, daut onse Kjinja woaren aun dise Dinj aul äa Information kjrieen, waut et fälen deit, doa, woo soo see oppwaussen doonen. Krakjt soo aus wie natieelich oppaussen doonen fa onse Kjinja, soo doo wie uk seelisch oppaussen fa dee. Un soo aus wie seelisch oppaussen doonen, doo wie uk jeistlich halpen. Un weet jie waut, soogoa aun daut Sexläwen, waut een Poat es von een Eheläwen, jo? Un daut wie daut von kjlien opp aun daut doalajen doonen. Natieelich, doa bruck wie 1. Petrus 3,7. Daut sajcht: Wont bie june Frues venenftich. Un ieet äa aus eene schwakere Persoon, met een Vestentnis, daut see Metoawen sent aun daut Himmelrikj. Nu, waut sajcht dit hinjaraun? Om daut june Jebäda nich vehinjat woaren. Soo, hia es een Thema, wua ekj von disen Schutz well räden. Dise natieelje Enstalunk aus Maun un Fru, waut hia opp dise Ieed sent, daut wie toop läwen kjennen, haft Gott jemoakt. Un hee haft de Fru, soo aus aul jesajcht woat, sea schmock jemoakt fa onse Mana. Un wan ekj aun denkj aun waut Adam deed, daut hee socht aule Tieren derch, gauf dee aula Nomes, un daut sajcht, hee funk kjeen Partner fa am. Un wie Mana sellen vondoag aun denkjen, wie hauden must mank Tieren sennen, eene Fru to sieekjen. Dan mau eemol werkjlich sach, daut kjeem ne Eva fa ons entjäajen. Waut wudd wie sajen? Daut haft hee ons enjejäft. Un wäa ever hia nich Eva heet, jie sent de Eva, Frues, waut Gott jemoakt haft, krakjt fa ons Mana, un ons sitt junt schmock. Un daut sitt nich bloos miene Fru schmock, mie sitt aule Frues schmock. Wuarom? Wiels Gott haft dise schmock jemoakt. Waut doo ekj met daut? Daut es de Froag. Waut doo ekj met daut? Väl Frues kjennen daut nich vestonen. Dee bräakjen gaunz toop, wan mau eemol een Maun sajcht: "Kjikj mol, waut fa eene schmocke Fru daut es." "Ha, jleichst du mie nich? Sie ekj nich schmock jenuach?" Daut es waut passieren deit. Dit bruck wie opptomoaken. Gott haft Mana jemoakt, daut dee eene Fru schmock sitt. Oba horcht mol, woo haft hee de Fru jemoakt? Dee jleicht sikj rein gaunz een Maun to erjäwen, wua see gaunz opp Vetruen kaun haben. Un dit es dis beschitzende Leew. See wudd jleichen een 100% Schutz haben bie dän Maun un eene Leew bloos von dän Maun. Ne Fru es aundasch jemoakt aus een Maun. Ne Fru haft nich een Problem, daut dee aulahaunt Mana wudd jleichen. Well, wie Mana haben uk nich haben. Oba ons sitt dee schmock. Daut jo. Soo, waut es de Unjascheet? Un hia, daut wie ons vestonen doonen un daut wie dit kjennen onse Kjinja metjäwen. Nich von 5 Joa well ekj nich sajen, daut dit mott, oba von doa, wua Junges un Mejales aunfangen groot to woaren. Ekj saj, daut Sexjefeel, waut doa nenkomen deit, doa es, wua wie Elren motten reed sennen, disen Schutz to beeden. Waut fa Schutz? Een Tun buen von Leew un Vestentnis. Daut es, waut wie brucken. Daut mien Sän gaunz sikj kaun veloten opp mie aus Dad. Doa, wua hee aunfangt groot to woaren, jo, wua sien Kjarpa endat. wua hee aunfangt, biem Sinjen stootwies aus een Boll to brumlen un aundasch aus een Haunt to kjreien. Daut de Papa kaun werkjlich metfeelen, weetst waut, daut denkjt mie noch, dan saj ekj soo wia. Un ekj weet noch krakjt, woo de Junges lachten enne School, dan saj ekj doa soo haulf tonich sinjen deed. Un Vestentnis to haben. Doa es een Schutz bennen. Weetst waut, woo sikj daut feelt, wan du vondoag noch aul väl ella best, oba du hast met eemol een Mensch, dee kaun die vestonen, dee weet, von waut du rätst. Un weetst waut, dit es een stoakja Tun, waut wie buen kjennen. Dit Vestentnis. Bät wieda en daut natieelje Schutz es daut, wan ekj mien 5-joaschen Jung see, un dee kjemt no Daddy, hey, kjikj mol, waut ekj fa een Bildje to, see, see, de latste wäa soo steit, jo. Ooda hee kjemt, komm, kjikj mol. Ekj hab een schmocka Trakjta to Wienachten jekjräajen von die. West mol kjikjen, woo ekj hia Saunt opplood aun mien Trailer un späl met däm? Weetst waut? Wan wie aus Dads, krakjt dan, wan wie aul 40 Joa sent un haben noch soon kjliena Jung. Un wie gonen met däm Jung met. Un kjneeen ons doa dol. Un nämen noch veleicht sien oola Trakjta, waut hee haft. Un brommen daut, aus hee bromt. Waut deit daut? Doa buen wie een Schutz fa een onmoralischet Läwen. Hab jie doaraun jedocht? Daut es, waut wie doonen. Wie buen doa een Tun. Un soo, wan dee 8 Joa oolt woat un kaun enne School nich metkomen un kjemt vegrunzt, saj wie mau, no Hus von de School un sajcht: "De Liera haft mie aul wada groote Klompen Homework jejäft un ekj kaun niemols nokomen." Waut doo wie dan? Na, dan jeist no, ekj saj, dan deist dien Homework. Daut es, waut väl jedonen woat. Ooda ekj näm, komm, sat die mol dol. Well mol kjikjen, waut du hast. Dan vetal hee ieescht gaunz jeloten eene Jeschicht. Woo väl Homework haud ekj tus? Waut deed ekj aula? Ekj weet, woo die daut jeit. Ekj weet, aus ekj no de School jinkj, ekj wia soo vesorcht äwa daut aula. Oba weetst waut, ekj well die sajen, ekj woa die halpen. Well wie mol kjikjen, waut du fa Problems hast. Veleicht kaun ekj die doa halpen dietlich moaken. Daut es een 8-joaja Jung. Un dan sent wie doa, wua dise Wajchseljoaren aunfangen. Un daut es mie wichtich. Un weetst waut, wie seenen mank ons Mennoniten Menschen väl. Dee sent von 12 Joa ut de School. Von doa woat dee opp de Gauss jejoacht. Von doa, wua de wichtichste Tieden sent, wua wie Elren sellen haben. Ekj weet, miene Fru, dee es uk wiet begoft en dit, dee sajcht emma, wan een Jung ieescht 12 un 13 Joa es, doa es noch maunchmol een Stage, wua daut mea aun de Mame fält aus von 1 Joa. Doa met eemol dreit de Jung wada no Mam, Mam, halp mie. Ekj weet, ons een Jung, dee kjeem mol nenn un säd: "Mam, Dad säd, ekj sull de Mieta aundreien aun dän Lawnmower. West du mie halpen komen?" Dee jinkj nich no Dad. Dee funk fresch aun no Mam to gonen. Wuarom? Wiels hee wia een gaunz kjlienet Baby en sien Mensch, en een Adult. Hee funk fresch aun to läwen, aundasch to denkjen. Un daut es needich, daut wie disen Schutz buen. Daut wie metgonen. Ekj kjrieech Phone Calls. Dan vetalen see, waut mott wie met ons Jung doonen? Wurscht du mol well met ons Jung räden? Wie weeten ons bloos jlikj met däm. Na, waut deit dee? Na, dee es bloos baksch, dee es neksch. Dee horcht nich mea. Es väl to väl toom schaufen. Kaun nich schaufen met däm. Wiels ekj säd, hee es 12 ooda 13 Joa. Jo, daut es waut es. Hee fangt gaunz fresch aun, sien Mind to dreien. Spälen? No, soon Kjint sie ekj nich. Schaufen? Daut vesto ekj nich. Un sien Jefeelsläwen? Daut es faust bennen. Hee wausst väl to sea. Sea väl Junges waussen von dee Joaren soo sea, daut de Knoakes wee doonen, Jelenkje wee doonen, Buck deit wee, Kopp deit wee. Wan see kjemt nich aula met, es mootloos. Un weetst waut doa passieet? Doa es, wua hee sien Sexjefeel aunfangt to feelen. Veleicht de Nacht verhofst, es daut bat doa. Weet nich, waut krakjt väajeit. Un waut daut fa Jemak jeft, wan hee doa spält. Un daut es välmol, wua de Teufel däm wajchwenjen deit. Daut es, wua dee nenkomen doonen. Doa woat hee faust aun dit Jefeel. Doa es et needich, daut wie dise Schutzwaunt haben. Un doa es et needich, daut wie nich bloos sajen, hey, daut es Sind. Daut es needich, daut wie een Vestentnis haben, woo däm Jung daut jeit. un doa met am metgonen un derchhalpen. Een sea grootet Dinkj, waut eene sea groote Schutzwaunt es fa de teuflische Macht, es, wan een Kjint mau eemol feelen kaun, Dad haft dit uk beläft. Un wie haben soo väl, dee wudden daut nie nich toostonen to äare Kjinja, daut see sikj hauden jemasturbeet, ooda daut see hauden Hurarie jedräwen ver äa Befrieen. No, daut mott niemols jesajcht. Un some, dee veläajen daut noch, wan de Elren doa aul haben jehieet, waut see jedonen haben, un haben veleicht een Kjint. See weeten nich mea eemol, wua see aun. De Mom un Dad, äa marriage certificate wiest een aundra Datum aus daut elste Kjint. Waut es väajegonen? Nu räden see to Mom doavon, woo kjemt daut? Sent de Papieren oajch? Na jo, woat woll sennen. Weet jie, waut passieet? Wan soone Mom aus daut kunn op sennen to de Dochta un sajen: Weetst, waut wie deeden? Wie faulen en de Sind nenn, ver wie befriet sent. Un ekj wudd die aus Dochta wellen halpen, daut du nich durfst en soon Läwen nenkomen, aus wie sent jewast. Oba derch Gottes Jnod sent wie frie un loos jeworden, daut wie dise Dinja metdeelen doonen. Ekj well nich sajen, aul onse Sinden motten dee vetalen, vestot mie nich soo stoakj. Oba daut wie op sent un dee Wenj buen, wua de teuflische Macht von dee ons schaufen deit. Noch wada een kjlien bät wieda aun dise Kjinjaopptrakjunk, daut wie kloa haben, daut wie aus Dads, aus Papes, Vodasch, wie sent de Schutz fa de Famielje. Un waut doo wie doaraun, daut wie dee sent? Un dit es eent von de wichtje Dinja, waut mie soo sitt, waut wie sellen onse Kjoakj oppwakjen, daut wie dise education, dise School jäwen deeden, daut Mana wisten. Un weet jie, väl Mana, dee jleewen, met de Mejales hab ekj nuscht to doonen. Dee sent too fa de Mejales äare Jefeelen. Un daut es soo scheen. Ekj weet, onse Dochta, dee kjeem mol no mie un säd, dee een Jung, dee plinkjt emma no ar. Waut saul ekj doonen met daut? Well, wie weeten goot, waut de Jung well, nich? Oba ekj kunn ar daut krakjt erkjläaren. Ekj säd: Hast du een Hoat fa däm Jung? Ekj säd nich fuaz, de Jung es domm. Schmäa am to Sied. Ekj säd: Feelst du no däm Jung, jleichst du däm besondasch? Na, nä, ekj doo nich, hab nuscht äwa jedocht. Well, ekj säd, woarschienlich jleicht dee die besondasch. Un dan gauf ekj ar Rot. Ekj säd, wan dee mau eemol wada deit, un daut es ne Jeläajenheit, nich däm to Schaund moaken mank aundre, wan du däm mau eemol wua auleen trafst un dee kjemt no die un dee well met die räden, dan drei die gaunz jeloten no am un saj am daut. Froag am: Waut es diene Uasoak, daut du soo dicht bie mie kjemst un met mie plinkjen deist? Es daut diene Uasoak, daut die velangt no mie? Dan kaust am kloa sajen: Weetst waut, ekj hab kjeen Jefeel fa die. Un wan du waut west, dan froag mol mien Dad, räd met däm. Op. Nich däm to Schaund moaken. Weetst waut, wan de Mejal daut deit, dan es dee tofräd. Wan hee daut ver aulem deit, dan moakt hee dee to Schaund. Un wie sent aula Menschen. Daut wie doa väasechtich sent, daut haft aula to doonen met onse Dajchta lieren. Noch een wichtjet Dinkj es aun daut moralische Poat, un ekj woa mie soon Dinkj bät opmoaken, woo ekj sie jewast, aus wie Kjinja hauden. Ekj jleich sea met onse Kjinja to spälen. Meist endoont woo meed ekj wia. Oba wan ekj ieescht tus wia, von Oabeit ooda von buten, dan läd ekj mie opp een Sofa dol ooda opp de Rugflua. Un dan kjeemen de Kjinja un spälden met mie, kropen opp mie rom, vesochten mie vom Sofa rauf to schlapen, aule Kjinja. Un wie krakjt doa, Junges ooda Mejales, wie toobden. Mau eemol sach ekj, hups, onse Mejales wieren, onse Mäakjes wieren nich mea, dee wieren Jungfrues. Un et kjeem nich ut, daut onse Junges woaren de Mejales unjanämen opp dee liggen. Daut es onmoralisch. Doa neem ekj de Jeläajenheit, onse Mejales un Junges erkjläaren, waut de Unjascheet es. Wie kjennen spälen, oba wan et Jungfrues sent, dan doo wie een Schutz wiesen to dee. Un ekj lia onse Junges daut uk, daut jie kloa ha, Mejales, wan daut Jungfrues sent, dan foot jie dee nich irjentwua aun. Wie respakjten dee. Waut wie doonen es, wan de Mejales wellen een Ama Wota droagen, dan rant han un sajcht: "Däm woa ekj nendroagen." Weetst waut? Du brukst nich. Daut es Respakjt. Wan du wua sitst, ne Fru haft ne plaute Reif, dan helst du stell un jeist: Ekj woa de Reif omtuschen fa die. Wie sent de Schutz fa dee. Wan dee een Trubbel ha, sent dee auleen opp de Gauss, dan hoolt dee stell un sajcht: Waut kaun ekj die halpen? Na, daut Foatich es twei. Un de Maun es aul jegonen no Help sieekjen. Well, wurscht du jleichen, wan ekj hia wachten deed met die toop? Ekj woa hia wachten, bat dien Maun trigj es. Daut es een Schutz beeden, jo. Dit sent Dinja, waut wie doonen. Un daut bruck wie onse Kjinja to lieren. Woo doo wie daut? Daut wie dit von junk opp aun doa ha. Nich bloos emma sajen: Schäm die mol. Wie kloa ha. Soo, hia sent dise vea Dinja. Jeistlich, waut sajcht et doa? 1. Timotäus 2,8: Ekj well, daut de Mana bäden opp aule Städen un heilje Henj opphäwen one Zorn un Twiewel. Dit es waut du un ekj aus Maun sent. Wan wie een Schutz wellen ha en onse Famielje, wua onse Dajchta un Junges sikj gaunz jeloten feelen kjennen, dan sent wie irjentwua to irjenteene Tiet en aule Wäaj reed toom heilje Henj. Waut meent daut, heilje Henj? Rein von onmoralischet Läwen, äwen onse Dajchta. Wan dee en Noot sent, dan sent wie dads doa reed, äa een Schutz to beeden, äa to halpen, met waut emma see sent. Mie es daut maunchmol interessaunt. Wie ha nu noch maunchmol soo, nu aul wada een Stootje nich jehaut, aule wesse mol, dan doo wie mol met de Kjinja soone Dinja aus dit froagen. Kjenn jie irjentwaut sajen, waut jie wudden jleichen, wua wie mol von räden deeden? Waut wie nich hauden sullt doonen. Ekj froag maunchmol daut. Ha jie noch Dinja, waut jie soo denkjen, well jie aundasch doonen aus Dad ooda Mom deed? Doa räd wie von. Dan komen maunchmol soone Dinja, soone eefache Dinja äwa däl. Well, mien een Jung säd mol, hee wia komen, haud mie jefroacht, woo hee daut Dinkj sull toopstalen. Dan haud ekj jesajcht: Go trigj un finj ut. Un woo hee haud met Tronen trigj jegonen. Daut docht am noch. Dan säd oba noch een Dinkj, docht am. Dan es doa wia Broodaschauft jewast. Dan haud wie wullt een Stekj Vee schlachten. Un ekj haud aul nich Tiet jehaut, dan haud ekj am jesajcht: Weetst waut, du best aul oolt jenuach, go hol du daut Stekj Vee ut däm Hock, deist däm em Loda aunmoaken, aufladen, deist daut schlachten. Hee säd, dan haud hee kjeene Tronen jehaut. Maun, dit jleeft Dad, kaun ekj doonen? Un weet jie waut? Hee schlacht daut Stekj Vee auleen. Soone veschiedne Dinja. Well, hee haud krakjt soo goot kunt roaren, nich? Oba doa feeld hee de Respakjt von Dad, daut hee gauf am dise Autoritäet. Un ekj säd lota to am: Na, woo kaun ekj vondoag weeten, waut haud ekj sult? Doa säd ekj: Go finj selfst ut, doa road hee. Hia säd ekj: Go schlacht daut Stekj Vee auleen, doa feeld hee sikj jehowen. Sajcht hee to mie: Ekj kaun feelen, waut du em Hoat hast. Ekj, mie denkjt uk, okay. Na, von de Koo dan, wan hee daut sajcht, dan denkjt mie daut. Oba woo ekj am trigjschekjt, daut feeld hee, daut ekj docht noch aun am. Go mol. Daut es wia, waut hee jefeelt haud. Soo, 2. Korinta 11, Varsch 2, wada dän Varsch. Iewa wie, met een jetelja Iewa, daut wie woaren reine Junges un reine Mejales opptrakjen, wua wie woaren kjennen gaunz jeloten onsen Schutz äwajäwen. Weet jie waut mie schmock sitt? Eena sitt daut väl mol, wan eena opp de Kjast es, nä? Dan see ekj maunchmol de Briegaum, dee steit doa väa, kjikjt soo schmock, soo frie, soo freidich. Dan kjemt een Voda doa met eene schmock aunjetrockne Brut aum Oam, nich rom dän Buck. Aum Oam foat hee dee aun un leit dee aun. Weet jie, waut ekj dan denkj? Ekj wensch, daut wia em Hoat uk soo. Wua de Voda de Dochta jeloten kaun doa han brinjen no disen Jung un sajen: Hia, ekj jäw die dee. Ekj hab eene reine Junkfru oppjetrocken fa die. Nem dee. Waut hab wie daut doonen? Daut haft nich bloos to doonen met sajen, pauss opp, waut du deist met de Junges. Disen gaunzen Schutz haft to doonen met, woo daut Kjint de Hoat es enjestalt, besondasch Frues. Wan dee von junk opp aun han Dad jehaut, wua see sikj kunnen rein gaunz aun länen, kjeene Jedanken. Ekj saj maunchmol, onse Dajchta, met dee Tiet kaumen aunpacken, dee pausten nuscht opp, wua see mie aunfooten. Dee kjeemen, pakten mie aun. Wuarom? Wiels see feelden sikj jeloten. Kjeene Angst. Ekj vesocht opptopaussen, Ed. Ekj vesocht et Unjarecht to jäwen, woo doo jie Junges aunfooten. Un daut es waut ekj wensch, waut wie kunnen doonen. Disen Schutz fa onse Mejales haben. Un wan dee Schutz doa es, dan wan doa irjent sest waut es, dan woa ekj komen Dad froagen. Krakjt soo aus du un ekj em Jebäd no Christus gonen. Waut deit Christus? Een kjlien bät wieda gonen noch, un doa wua et utjegleist es. Wie haben daut nich durft beläwen, oba wie haben beläft, daut eene Dochta met eemol oppkjemt un sajcht: "Waut saul ekj doonen met mienen Jung?" Wie haben soont jedonen, wua ekj mie onjlekjlich feel. Un weet jie waut see jedonen hauden? Sikj een Kuss jejäft. Un onse Dochta feeld jries. Wiels ekj wudd doano nich, ekj hab lota väl mea jelieet, een Kuss. Well, un ekj wull opmoaken, wäa wie sent. Miene Mame lieed mie emma aundre een Kuss jäwen. Ekj jleich daut nich, dee aun de Mul kussen, wie dee aun de Back. Nu mau eemol waut, jo, oh, daut es een Sex-Dinkj. Oh, okay. Es et? Un dit sent de Dinja, wua ekj nu uk noch een kjlien bät well von räden, von, wie moaken daut nu aula op, wie dakjen daut op un wie schuwen auf, wie wellen mol mea doavon räden, wie wellen mol mea lieren. Weet jie waut, hia es noch eene Jefoa bie. Ekj wensch, wie vestunden daut rajcht. Dit Sexläwen es nich een public Dinkj. Wan miene Fru mau eemol wudd enwoaren, ekj jeräd to aule Maun un to aule Frues, von woo wie Sex hauden, waut wudd daut doonen? Un woo deit dien Maun daut? Wan diene Fru mau eemol wudd aunfangen to räden von woo du Sex haudst met äa, ekj saj, hia bruck wie opptopaussen. Dit es een perseenlichet Dinkj. Krakjt soo aus wie oppaussen motten von mie no Christus, daut ekj nich aundre Menschen miene Jemeenschoft bodren lot tweschen mie un Gott. Un dit es waut Sexläwen es. Un soo bruck wie uk onse Kjinja aun dit to lieren. Dit es nich een gausset Dinkj, daut es nu. Oba wie wellen daut omdreien, daut daut een heiljet Dinkj es un daut wie dit heilje Paket uk heilich hoolen. Ekj weet, wie haben met Menschen jeschauft, daut wie daut mol vesochten wieda opptokjrieen tweschen Ehelied. Nu mau eemol, wua wie aun de Fru jeit aulewäajen un vetalt gaunz krakjt en Details, waut see schaufen, woo see doonen, woo foaken un aul dee Dinja. Un de Maun, dee steit beschämt un weet nich, wua hee han saul. Weet jie waut? Dit es een wieetvollet Dinkj, waut tweschen Ehelied auleen bliewen saul. Wan wie nu uk räden von, doa fält mea education, oba dit fält uk to lieren. Daut es nich een Dinkj, waut, un ekj jleew nich mol, daut een Dinkj es, waut opp enne Kjoakj soo jeprädicht saul, soo aus wie hia räden. Wiels wie sent hia adults, wua wie wellen met schaufen, un daut wie en dise Dinja uk woare Weisheit brucken, daut wie daut nich een Dinkj von moaken, wua Gott woare waut een Jreil aun haft. Un Spott moaken doavon. Un onmaklich feelen doavon. Ekj saj emma, wan wie doavon räden, woa wie oppaussen, daut wie onse Ehe en Vetruen hoolen. Wie kjennen Biespels brucken, waut wie doonen, oba wie woaren daut emma opp soon Wajch, daut daut nich direkt es, om ons Partner to schoonen. Wan du no Rot gonen west en dise Dinja, jie ha Trubbels, Frues, wan jie Trubbels ha, jie sellen no Rot gonen. Oba daut daut opp soon Wajch, daut jun Maun nich brukt beschämt woaren äwa daut, soo omjedreit. Daut wie dit hoolen kjennen un heilich hoolen doonen. Dit kjemt met aun von 5 Joa aun. Daut wie disen Respekt von Maunslied no Frulied, kjliene Kjinja. Daut hab wie hia jehieet, jo. Mie haft waut jefroacht, woo junk. Ekj saj, ekj kaun junt nich de Tol jäwen von woo junk, oba ekj kaun junt de Idee jäwen, wanea. Un daut es, wan du enwoascht, daut een Kjint frajcht doano. Weet jie waut, wie moaken Dinja wieda op. Un daut es nich, daut mie aules interessieet. Un ekj vetal junt wellich een Spossje, waut ekj beläw von onse Grootkjinja. Wie wieren bie onse Kjinja aula toop un ekj saut opp däm eenen Stool un wia een bät ful von äwadach. Oba eemol kjemt onse kjliene Grootdochta, kjemt no mie un roopt: "Grandpa, are you pregnant?" Dan fruach ekj: "No, why?" Ekj säd: "Ekj woa opp Dietsch räden. Best du en aundre Tiet?" Dan fruach ekj: "Nä, wuarom?" "Na, wiels Mom säd, ekj sull nich met ne Kaut turkjen, wan dee pregnant wia. Un ekj wudd jleichen met die to turkjen." Weetst du, soms soone Dinja komen met, mau daut mott uk noch haben. Oba waut wudd et hia jedonen haben, wan ekj de Mom haud jesajcht: "Hey, kjikj mol, waut diene Dochta deit. Schämen saul see sikj." Waut haud wie dan jedonen? Dit wia een onschuldjet Kjint. Soo daut beläwen wie doavon, oba wie woaren doa oppaussen, waut wie met dee Dinja doonen. Un disen Schutz buen em Heim, daut Kjinja kjennen oppwaussen opp soon Wajch, daut see kjennen gaunz jeloten feelen äwa dee Dinja. Un ekj weet kjeen bätret Tun fa onmoralischet Läwen, aus wie aun dit nengonen doonen. Hia, wua wie dise Klaussen hia haben aunjehorcht un soo väle Dinja oppjedakjt sent un soo väl framde, ekj mott sajen, hia sent väle framde Dinja fa mie väajebrocht worden. Un ekj hab mie jefroacht, woo kaun et sennen, woo kaun et bloos sennen, daut en de christelje Jemeent, hinja een christelja Hinjagrunt, opp eemol aunwoaren, woo väl Dinja doa hinjaloten sent. Woo väl Dinja doa hauden kunt soo väl väabieejen, wan onse Väafoaren, wie wellen nich beschuldjen, oba wan dis Unjarecht haud kunt derch de latste 100 Joa en onse Famieljes, en onse Jemeenten haud kunt pinkjlich doa sennen, von de Elren ut un soo uk von de Jemeenten. Kjenn wie ons väastalen, waut de Unjascheet kunn sennen von dan bat nu? Oba dan mott wie, jleew ekj, nu oppstonen un sajen, wie wellen een Unjascheet moaken fa de näakjste Generation. Un wäa woat daut doonen? Dee, waut doa nu aun de Oabeit sent, dee, waut doa nu jehieet haben, waut wie doonen kjennen, om Dinja seenen bäta to moaken. Wie woaren lang nich aules en Kontroll kjrieen. Wie woaren lang nich aule Menschen halpen kjennen. Oba ekj denkj, wan wie woaren Hus foaren un aula fa volle Oabeit gonen, mea Menschen dit aum Hoat lajen un de Unjarecht woat wieda jeräakjt woaren, väle Menschen, dee woaren kjennen, dee woaren dise Trubbels, waut wie vondoag seenen, väle von dee kjennen ut däm Stich gonen. Soo, wie haben hia veschiedne Unjahoolungen uk wada jehaut, sea fein jewast. Un woo, okay, woo kjenn wie een Tun buen? Okay, dee Froag, dee Auntwuat, dee jleew ekj hab wie, met mea Unjarecht jäwen, mea Fliet aunwanden. Un okay, eene Froag, waut kjenn wie nu doonen? Een Dinkj es, vejäten von waut doa hinja ons es un dan wieda wajch gonen un seenen de Dinja bäta to moaken. Un uk besonda de hinjalotne Dinja, wan wie vondoag hinjalotne Dinja seenen, dee bekjanen un seenen wieda wajch to moaken. Wichtich es dän Schutz, daut hab wie jehieet. Dän Schutz, wua wie hia von jehieet haben, es eent von daut aulawichtichste, daut onse Kjinja woaren een Schutz haben von de Elren un uk soo bie de Jemeent. Een Dinkj es ziemlich sea kloa, un daut hab ekj niemols soo sea jemoakjt, un vondoag, wan ekj trigjkjikjen doo, woo ekj oppjewossen sie, waut ekj hab metjekjräajen von miene Opptrakjunk, ekj kaun vondoag seenen, onse Kjinja kjrieen daut selwje met. Dee haben väl von daut metjekjräajen. Dee kjrieen daut vondoag met, waut ekj jekjräajen hab. Un soo woat daut uk de näakjste Generation. Waut onse Kjinja vondoag woaren wieda kjrieen, daut woaren woarschienlich uk äare Kjinja kjrieen. Soo see wie bloos, woo wichtich daut es. Un een Dinkj, eene Froag, woo, ieescht wia de Froag hia, woo woaren twee eent? Un eene Auntwuat es, daut es eene biblische Auntwuat, daut es de Elren loosloten, daut de Elren woaren Kjinja loosloten un daut de Kjinja woaren Elren loosloten. Een Zeichnis, waut wie hauden von jemaunt, dee kürzlich befriet wia, Un kjemt de Dach, wua hee sikj selfst entscheit, een Phone to kjeepen. Un äwa däm woat de Schwiavoda en, un hee sajcht: "Dit es oajch, waut du jedonen hast. Wan die de Phone fält, du kaust hankomen un du kaust phone." Un waut daut haft fa schwierige Nachfoljen jejäft, uk en äaren perseenlichen Ehestaunt. Un soo, daut es een sea wichtjet Dinkj, daut wie daut uk lieren woaren, daut Elren woaren Kjinja loosloten. Kjinja Elren loosloten. Un wan jemaunt kjemt no Rot froagen äwa veschiedne Dinja, dit es nich krakjt unja dee Froag, oba hee haud daut mol jemoakjt, daut ekj hab soon Staut waut beläft un ekj hab doa must sea met mie metschaufen, uk wan ekj doa sie aus een Seelsorja, daut ekj woa, wan jemaunt no Rot kjemt, dee kjemt nich froagen, waut ekj fa Probleme hab. Dee kjemt mie siene Probleme sajen. Un välmols kjemt daut soo ut, wie hauden uk soon Zeichnis aus daut, daut wan jemaunt no Rot jefroacht haft, daut jana veleicht eene Stund ooda mea jerät haft von siene Probleme, un disa es veleicht opp daut hinjaschte Enj mootich no Hus jefoaren, daut jant nich uk noch aules siene Probleme wieren. Haft hee doch een bät Rot jekjräajen. Oba daut es een sea wichtja Poat, daut wie woaren reed sennen toom horchen, no waut kjemt jan Mensch, wan hee no Rot kjemt. Soo, dan ieescht haud de Panna hia de Froag, wan doa jemaunt es von de junge Menschen, see haben veleicht met mearere Menschen Jeschlajchtsvekjia jehaut, woo saul hee dan nu schlieslich frieen? Daut blift een bät eene Froag, oba eene Auntwuat, waut doa wia, daut wie daut aula hanlajen un no Gott gonen un bäden, seenen, woo Gott wieda woat aunleiden. Soo, daut es een gooda Rot doa. Jo, fa mie wia daut uk wada een sea wieetvollet Thema, wada väl jelieet doavon. Eent von de wichtichste Punkten, waut fa mie wia, daut wia hia dän Voda siene Enstalunk, waut hee saul sennen aum Heim. Soo aus aul metjedeelt wort, väle Vodasch, dee doonen äa Poat veleicht nich, dan nemt de Fru de Enstalunk. Un soo saul daut nich sennen. Gott es daut ieeschte, dan es Christus, dan de Voda, de Fru un Kjinja. Soo daut wia mie wichtich, daut wie aus Vodasch, daut wie ons Poat woaren doonen, daut wie de Schutz woaren sennen fa onse Famielje, waut an fälen deit. Jo, eene Fru, dee deeld dan met, daut see kunn daut nu vestonen, wan soon 14-joaja Jung wada kjeem äa froagen, ne Help froagen, woo dee wada es kjindisch jeworden, un daut Poat, woo hee wada nie aunfangt, un woo hee männlich woat, nich? Woo dee wada kjeem froagen. Daut kunn see nu vestonen. Soo, nu kjenn wie daut vestonen, daut wie am nich motten gonen loten, ooda sajen: "Go doo daut selfst, du best groot jenuach." Wichtich, daut wie horchen no am, un wan dee eene Froag haft, dan dän de Help beeden. Wiels aun daut Poat es hee wada soo aus een Kjint. Soo, daut es eene Fru, waut äa wia kloa jeworden. Un fa mie uk. Soo, dan kjeem doa eene Froag opp. De Froag wia dit, wan eene 14-joaje Mejal, ooda eene Junkfru, kaun wie sajen, emma een Voda kjemt un well een Hug han, ooda dee jlikjt dicht bie am to sitten un am aunschieren. Hee haud de Froag, aus daut opp eemol wudd dee äare Jefeelen oppwakjen, waut wie hia zemorjes von hieeden. Soo, de Auntwuat fa dit, dee kjeem, wie aus Vodasch, wie sellen sea väasechtich sennen met onse Kjinja, nich dee wajchschuwen un sajen: "Schäm die, daut jehieet sikj nich." Soo, de Auntwuat opp daut, dee kjeem, wie sellen väasechtich sennen, woo wie dee äa aunfoten. Wäajen de Mejal, dee wudd veleicht aul sea boolt feelen, woo äa aunjefot woat. Un daut wudd een Unjascheet moaken, aus daut de Jefeelen wudd aun äa oppwakjen ooda nich. Soo, daut es nich oajch, wan wie onse Mejales wudden een Hug jäwen, Oba daut, de Unjascheet es, woo doo wie daut? Dee wudd daut feelen kjennen, woo foot de Voda dee aun. Un krakjt soo hieed wie uk von eene Fru, waut doa säd, äa 14 Joa oola Jung, dee wudd äa noch mol een Klautsch jäwen, wan hee verbie jinkj ooda soo. Soo, doa wia de Auntwuat veleicht een Enj wieda velenjd, wudd hee daut vestonen kjennen. Un dan wudd hee veleicht mol opphieren. Soo, doa komen Dinja väa, nich? Soo, un dan deelt eena met, hee sajcht, trotzdäm, wan wie uk väl von dit nich jewist han, wie haben een grooten Gott, doa sent doawäajen vondoag noch väl jlekjliche Ehes. Doawäajen uk noch. Daut es ons groota Gott to Ea. Daut mott ekj uk sajen, tweschen ons, ekj un miene Fru. Wie han aul noch eene haulwe sea jlekjliche Ehe jehaut, wua Gott ons derchjefieet haft, waut wie nich mol wisten, un Gott haft ons wundaboa derchjefieet, daut wie nich Dinja jedonen han, wua wie nich mol aun wisten. Gott haft ons doa noch jefieet. Doa sent doawäajen noch väl jlekjliche Ehes, doawäajen uk noch. Soo, dan wia noch eene Froag. Un daut haundelt sikj hia krakjt von wua see een Fleesch woaren, wua dit Poa een Fleesch woat. Daut kjeem mie soo rut en dise Klauss, wan de Elren dee ieescht loosjeloten han von beid Sieden. Soo, nu deelt eena met, dee haud eene Froag, dee wist von wäm, wua de Voda daut Kjint kjeenmol haud loosjeloten, kjeenmol de Frieheit jejäft to befrieen. Soo, daut Kjint haud sikj loosjemoakt, haud sikj bekjieet, un met dee, waut sikj befriet haud, dee wia uk bekjieet. Soo, wudd daut nu nich eene Ehe sennen? De Froag kjeem doa opp. Wiels de Auntwuat opp daut wia, wan de Jung sikj bekjieet haft, un de Mejal haft sikj bekjieet, un de Voda es veleicht nich bekjieet, dan kaun de Voda daut veleicht nich vestonen. Wan daut Kjint sikj loosjemoakt haft, dan kjeem de Auntwuat, dan wudd daut doawäajen een Fleesch jeworden sennen. Wan de Elren daut nich loosjeloten hauden. Soo wia interessaunt, de Froag doa oppkjeem. Veschiedne jeft et. Soo, dan woat doa noch metjedeelt, väle von ons, von ons aula, un ekj tal uk met aun, wie feelen ons nu veleicht een bät jehomat, fa soo väl aus wie jehieet han derch dise Doag, daut wie soo väl vesiemt han. Oba wie woaren nich ons boden loten, waut hinja ons es. Daut waut wie nu weeten, wie motten daut bloos verwoats gonen. Wan Gott siene Jnod, dee es sea groot, wan wie von hia nu wieda gonen un schaufen met daut, waut wie weeten. Daut woat een Unjascheet moaken von hia wieda. Un waut mie wichtich wia, de latste Froag, waut Dan hia noch haud, wua hee froagen deed, iewa wie met een jettlicha Iewa? Kjemt trigj de Veauntwuatunk no onse Vodasch. Iewa wie werkjlich met een jettlicha Iewa? Un ekj funk hia een poa Varsch, waut mie wichtich wia, dee wudd ekj hia wellen metdeelen. Waut wie hia finjen en Reema Kapitel 10, Varsch 1 un 2. Un dit es waut Paulus jeschräwen haft, to de Reema hia, to Israel. Hee sajcht, leewe Breeda, hee nant dit leewe Breeda, daut wia Gott sien uterwähltet Volkj. Hee sajcht, mien Hoatenswensch es, un ekj fläh uk to Gott, hee prachat Gott fa Israel, daut see seelich woaren. Nu woa wie een kjlien bät trigjdenkjen. Fa Israel fläht hee, hee prachat Gott, daut dee wudden seelich woaren. Daut wia doch Gott sien uterwähltet Volkj. Dan hee sajcht, dan ekj jäw an daut Zeichnis, daut see iewren om Gott, oba met een Onvestaunt. Un wan ekj doaraun denkj, wie aus Mennoniten, ekj jleew, väle von ons, dee jleewen noch emma, see sent goode Menschen. Krakjt soo aus de Israeliten, de Juden uk jleewden. Äare Jerajchtichkjeit, waut see deeden, daut wudd fa Gott jellen. Ekj jleew, väl von ons Mennoniten haben dee Enstalunk. See iewren om Gott, oba met een Onvestaunt. See kjanen Gott werkjlich noch goanich. Bloos äare ieejne Jerajchtichkjeit. Soo, un daut wia mie wichtich, aus hee de Froag fruach, iewa wie met een jettlichen Iewa. Soo aus Gott daut well haben von ons. Dän Iewa von Gott. Nich bloos onse ieejne Selfstjerajchtichkjeit. Soo, ekj jleew, wie Mennoniten, wie sent sea enjeschlopen aun daut. Daut brukt, daut wie oppwoaken. Daut wie Gott sien Wellen sieekjen. Un dän utläwen. Daut woat een Unjascheet moaken.